Nɛr malä kɛ nhiam, dera nɛr malä kä nath tin kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Ɛn ruac banɛ liŋ kui̱ Gambela. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit, ŋot kän kɔn wä kä mi nan banɛ lat. Dee jiök nɔ ber kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th kɛ kui̱dɛ kɔ der subscribe kiɛ der jɛ nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Kä bi go̱r bä ɛn wä ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany kɔ bi lɛr tin kɔn ba nɔŋ kɛ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Kiɛ bikɛ cua mal a jeki. Ɛn lɛr banɛ lat dɔ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, lɛr kɛ kui̱ Gambela, you know. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö Gambela kɛ kɔr ni̱ni ti ŋuan cɛ ti rɛy malkä, tëëkɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti nyuɔn kɛ jɛ. Ɛn mi bia kul liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn da̱a̱n tuɔɔk thi̱n, jɛn bia liŋ ɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ca lat kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ca Makɔt ɛn ti Nuɛr thi̱n kɛ Itaŋ ca jɛ mak a bɛr, kɛnɛ Pul Dɛŋ ɛn ti Nuɛr thi̱n, ca kɛ kap ko̱r a bɛr ɛnɔ. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat ɛn ɣöö derɛ tuɔɔk ɛ cäŋ 23 kä jɛn pay ŋuan ala pan, ruɔ̱n 2024. Mi ɛ ji̱ ram ji̱ dit kä jɛn channel ɛmɛ di jiök nɔ ji̱n nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Kä go̱r ben ɣöö ji̱n dee tin ŋuan diaal ba nööŋ kɛ kä Nuer Online TV, dee kɛn mal a cup kä ji̱ kɛ ɣöö dee subscribe. A jɛ lɛr dee yɛn liŋ kɛ kui̱ Gambela, mi tëëkɛ mi lɛr rɔɔdɛ banɛ jɛ lɛr liŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bee, ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany bä kiɛ ji̱n bä ku duɔr gɔr bä la ku comment, kä ku share, ku bi tin kɔn tin lat kɛ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a bä kä ji̱. Ɛn ni bia tekɛ mal, bye bye.